Yie corc fouv zuiz, Giduc weic yie daic. Yie ganh mingh duqv Ziouv duqv njoux. Ziouv meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorngv. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, longc ninh jiex benx siang zeiv daaih. Tin-Hungh bun yie duqv siang-yungh jiex, Ziouv ceix baengh orn bun yie. Hnoi jiex hnoi ninh yienc yie nyei jauv, Ziouv nyei en gengh hoc haic. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv dorh jienv yie yaac ken jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie hiuv yie nyei Tin-Hungh hnamv yie, Yesu daaih weic njoux yie. Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie nyei maengc, tengx yie yangh henv nyei jauv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv goux jienv yie yaac beu jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yesu Giduc ninh maiv goiv yienc, Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei. A'hnoi ih hnoi aengx taux njang hnoi, yie kaux Ziouv sienx wuonv Ziouv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv zoux yie nyei qaqv caux torngv baaix. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie leiz se nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouc. Yie sienx nyei doz Haiz sienx nyei doz yie gouv taux duqv mingh, zuov jienv taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jienv, oix zorc wuov norm mingh zoux fingx bung, yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz, zuov taux mbuo caux Ziouv yiem tin-dorngh. Singx Lingh zanc-zanc caux yiem. Yesu Giduc njoux lungh ndiev mienh, ninh daaih njoux mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn zuqc daic, liuz aengx nangh daaih weic zuoqc lungh ndiev mienh nzuonx. Yesu Giduc siev maengc weic mbuo, ninh zuqc dingc daaih bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc diev mun diev kouv bun mbuo duqv longx. Yesu daaih weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Yesu ninh zoux Njoux Ziouv, njoux lungh ndiev mienh, bun mbuo haih biauv ndutv zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv, duqv maaih baengh orn weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Yesu Giduc doh benx baamh mienh, daaih tei zuiz-mienh nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv liouc cuotv weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Weic lungh ndiev mienh, Yesu siev ganh nyei maengc. Yesu Giduc se zoux zien jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc. Oix duqv yietc liuz maengc oix zuqc siang-yungz jiex. Haaix dauh sienx kaux Yesu duqv yietc liuz maengc. Yesu njoux lungh ndiev mienh, fingx-fingx nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maaih gaengh zaih, bun mbuo nzuonx daaih zipv njoux lungh ndiev nyei Ziouv. Bun mbuo nzuonx daaih zipv njoux lungh ndiev nyei Ziouv. Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie duqv zipv daaih, yie yaac aengx jiu bun meih mbuo. Dongh Ziouv Yesu ninh zungv maaih wuov muonz, ninh ziouc zorqv norm njuov maeqv nqoi daaih. Ninh gorngv naaiv, yie nyei sin zuqc daic weic meih mbuo. Meih mbuo zuqc hnangv naaic zoux weic jangx yie. Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zorqv daaih gorngv naaiv norm zorqv se longx yie nyei nziaamv liepc nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc nyanc fai hopv yaac bun cing Ziouv daaih liuz aengx nangh daaih. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx nzuonx daaih. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyienz Ziouv liepc nyei njuov, yaac la'guaih longc Ziouv liepc nyei zanc hoc, ninh ziouc buangv Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei ziangh hoc laanh oix zuqc za'ganh ndaangc cingx daaih nyienz njuov hopv zaangc. Haaix dauh nyanc fai hopv ziex maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv maiv deix butv baengc aengx maiv deix daaih se gorngv mbuo za'ganh ndaangc, Ziouv maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 16 taux 21 yiemc oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 16 taux 21 yiemc. Caux Tin-Hungh orqc, caux Tin-Hungh horpc hnyouv, fai gorngv kuinx mienh daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se za'gengh longx orqc, longx haic. Gorngv taux daaih, naaiv se mbuo oix zuqc gorngv cuotv daaih orqc, gorngv cuotv daaih. Gorngv cuotv daaih nyei se maaih i nyungc eix leiz. Mbuo haih gorngv cuotv daaih mbuox Tin-Hungh yiem mbuo daux gaux. Mbuo yaac haih gorngv cuotv daaih mbuox mienh taux mbuo sienx nyei Tin-Hungh. Liuz ih ndorm oc, naaic nyei waac se weic haaix nyungc mbuo corc se yiem naaiv oc? Weic haaix nyungc mbuo corc se yiem naaiv? Weic haaix nyungc mbuo corc se yiem naaiv baamh gen taux ih zanc? Sienx Yesu Giduc oc, duqv mingh tin-dorngh. Yiem mbuo maiv gaengh sienx nyei ziangh hoc, haiz mienh gorngv mbuox mbuo, sienx Tin-Hungh, sienx Yesu, duqv mingh tin-dorngh zeiz nyei fai? Mbuo haiz mienh gorngv jiex naaiv deix waac mbuox mbuo nyei fai orqc? Yesu se dongh zien leiz, zien jauv, yaac dongh ziangh maengc. Haaix dauh maaih Yesu yiem ninh nyei hnyouv, sienx Yesu, zipv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, wuov dauh duqv mingh tin-dorngh. Yiem mbuo sienx liuz taux ih zanc orqc, yiem mbuo sienx liuz taux ih zanc, weic haaix nyungc mbuo corc se yiem jienv naaiv baamh gen nyei, maiv duqv mingh tin-dorngh? Duqv mingh tin-dorngh orqc se maiv zeiz mbuo nyei mouz deic. Mbuo nyei domh mouz deic se sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu weic mbuo nyei zuiz daic mingh biopv jienv, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ih zanc ninh yiem jienv tin-dorngh. Mbuo sienx ninh nyei mienh, haaix zanc mbuo daic, mbuo nyei sin biopv jienv, mbuo nyei wuonh, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Yesu yiem wuov tin-dorngh. Mbuo juangc jienv doqc yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 16 taux 21 yiemc oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou naaiv se Baulo fiev daaih bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Baulo se yietc dauh dongh wuov doix-dekc Yesu wuov dauh. Ninh oix zoux doqc, oix hoic, oix mietc sienx Yesu nyei mienh. Zuov taux maaih hnoi, Yesu zorqv jienv Baulo yiem wuov ndaamv-jauv. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc daaih gan yie zoux yie nyei gong oc. Wuov zanc nyei ziangh hoc, Baulo nyei mbuox se heuc Saulo oc, ninh maiv gaengh tiuv. Se gorngv mbuo doqc yiem wuov Gong-Zoh Sou 9 zaang 1 taux 6 yiemc, Gong-Zoh Sou 26 zaang 9 yiemc mingh taux 23 yiemc, bun mbuo buatc duqv mengh nyei taux naaiv deix waac, taux naaiv deix sic. Liuz, yiem naaiv Ko^lin^to Sou 5 zaang 16 taux 21 yiemc, Baulo nzuqc zunv daaih porv mengh taux weic haaix nyungc mbuo corc se yiem naaiv. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv doqc oc. 16 yiemc ninh gorngv, Hnangv naaic, yangh naaiv jiex yie mbuo maiv ziux baamh mienh nyei, maiv ziux baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei za'eix samx haaix dauh. Maiv gunv zinh ndaangc yie mbuo longc baamh mienh nyei za'eix samx Giduc, ih zanc yie mbuo maiv hnangv naaiv nor zoux aqv. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Naaiv yietc zungv se Tin-Hungh zoux daaih. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, yaac paaiv yie mbuo kuinx mienh daaih caux ninh horpc hnyouv. Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv yaac guangc maiv funx mienh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, yie mbuo zoux Giduc nyei douc fienx mienh, ziouc hnangv Tin-Hungh ganh longc yie mbuo douc ninh nyei waac kuinx meih mbuo nor, yie mbuo tengx Giduc tov meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Giduc maiv maaih zuiz, mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo juangc jienv laengz zingh liuz Tin-Hungh, dangh mbuo daaih mangc muonc orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en. Ih ndorm nyei, yie mbuo oix juangc jienv doqc yaac oix juangc jienv hoqc taux naaiv borqv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv yaac tov Singx Lingh ganh dorh jienv yie ei meih nyei waac, bun dorh yie haih porv duqv mengh, maiv pienx yaac maiv pien meih nyei waac. Tov bun muangx nyei mienh yaac bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, haih dorh daaih longc yiem ninh mbuo ziangh maengc, bun ninh mbuo haih ei jienv zoux, haih ei jienv ziangh. Laengz zingh oc Zaangc Diex. Zanc yie hnangv naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo haiz jiex nyei fai orqc? Yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou, Baulo dau taux naaiv joux naaic nyei waac, weic haaix nyungc mbuo corc se yiem naaiv orqc? Maaih camv nyei mbuo corc se maiv gaengh mengh baeqc taux Baulo dau nyei waac yiem naaiv douc Ging-Sou. Kungx haiz gorngv taux caux Tin-Hungh horpc hnyouv, zoux horpc Tin-Hungh fai caux douc fienx nyei mienh hnangv. Hnangv naaiv mbuo aengx mangc orqc, mbuo aengx doqc gaax, mangc gaax Baulo nyei waac hnangv haaix nor porv mengh orqc. Yiem naaiv 16 yiemc ninh gorngv, Hnangv naaic, yangh naaiv jiex yie mbuo maiv ziux baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei za'eix samx haaix dauh. Maiv gunv zinh ndaangc yie mbuo longc mienh nyei za'eix samx Giduc, ih zanc yie mbuo maiv hnangv naaiv nor zoux aqv. Yiem naaiv 16 yiemc bun mbuo buatc taux, yiem 16 yiemc mingh taux 21 yiemc bun mbuo buatc taux buo nyungc tengx mbuo haih bieqc hnyouv weic haaix nyungc mbuo corc se yiem naaiv oc. Wuov nyungc oc, Tin-Hungh mangc, da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh mangc mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh yaac hiuv duqv mienh nyei hnyouv nyei. Baulo gorngv taux samx mienh, ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv, mbuo samx mienh caux Tin-Hungh mangc nyei se maiv fih hnangv. Baamh mienh nyei hnyouv caux mauv nyei se kungx maaih sic hnangv. Ei baamh mienh nyei hnyouv samx mangc nyei nyungc zeiv, mienh nzueic fai a'mangc, mienh jienh fai mienh lueic. Maaih deix mbuo samx Mienh maaih mengh dauh, maaih mengh hoc, mv fai mv maaih oc. Maaih deix ziangh hoc mbuo ceng maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo yaac daanh hngongx nyei mienh. Mbuo yaac samx mienh nyei zorng-zuqv nyei jauv. Ninh mbuo zorng-zuqv ninh mbuo lui-houx yiem ninh mbuo sin zaangc. Maaih deix zorng nzueic, maaih deix zorng daaih za'gengh a'mangc yaac maaih. Naaiv yietc zungv se ei lungh ndiev baamh mienh laanh samx laanh nyei nyungc zeiv. Mv baac Baulo gorngv, ih zanc yie mbuo maiv hnangv naaiv nor samx mienh aqv. Maiv gunv zinh ndaangc, maiv hnangv zinh ndaangc wuov nor hungh hec aqv. Mbuo samx mienh oc, mangc mienh se oix zuqc hnangv Tin-Hungh nor mangc. Maiv gunv zinh ndaangc yie mbuo longc baamh mienh nyei za'eix samx Giduc, yie mbuo buatc Giduc m'daaih yietc laanh baamh mienh hnangv. Ninh daaih hnangv mbuo nor hnangv. Ninh maaih orv sin caux mbuo fih hnangv nyei. Zuov taux maaih hnoi yie zieqv duqv Giduc Yesu se maiv zeiz hnangv mbuo. Yesu se za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Baulo gorngv nyei eix leiz, maaih norm ziangh hoc, ninh gorngv, yie maaih norm ziangh hoc yie samx mienh se hnangv naaiv. Maaih laanh mienh ninh zoux nyei sic doix-dekc haic yie, weic zuqc yie nzorng haic ninh, yaac youx haic ninh. Maaih laanh mienh zoux nyei sic caux yie maiv fih hnangv, yie yaac maiv oix ninh. Aengx maaih laanh mienh, ninh caux yie zoux nyei yietc zungv fih hnangv, ninh yaac oix yie. Aengx maaih dauh oc, ninh youx yie zoux nyei sic. Daaux nzuonx mbuo mangc mienh, samx mienh se oix zuqc hnangv Tin-Hungh nor mangc. Dongh yie youx yie nzorng wuov laanh mienh, ninh yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh. Dongh zoux sic caux yie maiv fih hnangv wuov dauh, dongh zoux sic caux yie maiv fih hnangv wuov dauh, ninh yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaic oc, dongh ninh oix yie zoux nyei sic, ninh hnamv yie wuov dauh, ninh yaac hnangv yie zinh ndaangc nor, dingx laaih maiv hiuv Tin-Hungh. Ninh qiemx zuqc mienh mingh kuinx ninh oc. Ninh qiemx zuqc mienh mingh kuinx ninh, oix zuqc bun ninh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, duqv Tin-Hungh njoux ninh. Dongh youx yie nzorng yie nyei mienh, ninh se qiemx zuqc mbuo mingh kuinx ninh. Naaiv Baulo buatc, naaiv yaac bun mbuo buatc ganh nyungc nyei saah, bun mbuo buatc ganh nyungc nyei. Baulo gorngv nyei eix leiz, ih zanc yie mbuo mangc, yie mbuo buatc nyei mienh se dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Hnangv naaiv da'yietv nyungc Tin-Hungh mangc mienh nyei hnyouv. Da'nyeic nyungc gorngv taux Tin-Hungh yienc mienh nyei maengc. Tin-Hungh yienc mienh nyei maengc. Tin-Hungh mangc mienh nyei hnyouv, hiuv duqv mienh nyei, hiuv duqv mienh hnangv haaix nor, liuz Tin-Hungh yienc mienh nyei maengc. Yiem naaiv 17 yiemc ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, naaiv se beiv taux mienh nyei sienx fim, se hnangv haaix laanh mienh gan Yesu, nyiemc Yesu, zipv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang nyei daaih. Tin-Hungh buatc mienh nyei hnyouv, Tin-Hungh hiuv duqv mienh qiemx zuqc ninh. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh nyei orqc. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, oix bun mbuo hiuv duqv ninh, oix bun mbuo qiemx zuqc ninh. Yiem mbuo nyei hnyouv oix bun mbuo maaih laanh hnamv laanh oc. Daaux nzuonx mbuo baamh mienh mingh lorz dieh nyungc zienh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, caux ziex nyungc ga'naaiv daaih dapv mbuo nyei hnyouv. Mv baac maiv maaih haaix nyungc bun mbuo baamh mienh nyei hnyouv haih buangv. Kungx Yesu, kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo buangv hnyouv. Weic naaiv Baulo gorngv oc, ninh maiv ziux baamh mienh nyei za'eix samx haaix dauh. Ninh kungx buatc mienh qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Yesu yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc hnangv. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, njiec daaih lorz njoux mbuo zuiz-mienh, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih. Yietc norm nyungc zeiv maiv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Yesu nyei mienh, se hnangv yietc norm gaengh-biei nor. Maiv hiuv duqv haaix nyungc, yiem wuov ndau la'guaih nyorng mingh nyorng daaih, lorz miev lorz normh maeng nyanc, zuov taux ninh bieqc kuqv mingh benx fiou-zoih cuotv daaih. Hiuv duqv Tin-Hungh liuz ninh cuotv daaih benx yietc norm sopc baang. Fih hnangv nyei, caux Yesu juangc maengc ziangh se hnangv mbuo ziemx wuom nyei leiz nor. Ziemx wuom nyei leiz, ziemx wuom nyei waac-fangx se beiv taux Yesu yietc laanh cing-nzengc, maiv maaih zuiz nyei mienh, zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo zuiz-mienh daic se weic mbuo ganh nyei zuiz. Yesu weic mbuo nyei zuiz daic, biopv jienv buo hnoi oc, Tin-Hungh nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih. Ih zanc Yesu zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Mbuo zuiz-mienh ziemx njiec wuom wuov zanc, mbuo nyei loz-maengc daic mingh, mbuo cuotv daaih mbuo yaac duqv caux Yesu, mbuo waac-fangx se mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Cuotv daaih nyei ziangh hoc mbuo haih duqv caux Yesu mi'aqv, mbuo haih duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv se waac-fangx hnangv oc. Weic naaic mbuo cingx daaih gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh, laengz zingh Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih yienc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mangc mienh nyei hnyouv, Tin-Hungh yaac yienc mienh nyei hnyouv. Dau nyei waac longx jiex se hnangv naaiv oc. Weic dau taux naaiv joux waac weic haaix nyungc mbuo corc se yiem naaiv oc. Da'faam nyungc, Tin-Hungh longc mbuo oc. Mbuo yiem naaiv se Tin-Hungh longc mbuo. Naaiv se gengh longx jiex bun taux mbuo mouz laanh mienh, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh. Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv siang ziangh maengc, caux ninh horpc hnyouv. Maiv daan duqv caux ninh horpc hnyouv hnangv, Tin-Hungh aengx ginv longc yie, longc meih mbuo yietc zungv zoux ninh nyei gong. Naaiv za'gengh longx jiex bun taux mbuo laanh laanh mienh. Yiem naaiv 18 yiemc ninh gorngv oc, naaiv yietc zungv se Tin-Hungh zoux daaih. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, yaac paaiv yie mbuo kuinx meih mbuo caux ninh horpc hnyouv. Zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux horpc nyei jauv, se hnangv kuinx i laanh mienh daaih horpc doic nor. Nyungc zeiv se hnangv i hmuangv maaih sic gorngv maiv njiec ndongh, ninh mbuo oix guangc doic, oix bun nqoi doic, gorqv-mienh mingh zoux gorqv-mienh nyei. Ndongc haaix zungv oix zuqc bun nqoi oc. Baulo gorngv nyei eix leiz se maaih diuh domh zuonx nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh maiv mangc mbuo zuiz-mienh. Mbuo se zuiz-mienh. Mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo zuiz-mienh, cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, njiec daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, div mbuo nyei zuiz, bun mbuo zuiz-mienh haih duqv caux Zaangc Diex Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Tin-Hungh longc mbuo kuinx mienh daaih caux ninh horpc hnyouv oc. Mv baac cuotv liuz kaux Yesu zoux nyei gong yiem wuov ziepc nzaangc jaax, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix laanh mienh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo se zuiz-mienh. Maaih diuh domh zuonx maanc zungx ndo nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Yesu se zoux jouh jaax jienv wuov diuh domh zuonx bun mbuo zuiz-mienh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov oc. Kuv fienx se oix zuqc maaih mienh douc. Tin-Hungh longc mbuo douc oc. Tin-Hungh oix longc mbuo douc. Ninh oix longc mbuo mingh kuinx mienh daaih caux ninh horpc hnyouv. Baulo dau weic haaix nyungc mbuo corc se yiem naaiv oc. Se dongh naaiv, Tin-Hungh longc mbuo mingh kuinx mienh daaih caux ninh horpc hnyouv. Baulo gorngv nyei se dongh naaiv, weic haaix nyungc mbuo corc se yiem naaiv baamh gen, se weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh oix zuoqc mbuo zuiz-mienh nzuonx, oix bun mbuo zuiz-mienh caux ninh horpc hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh longc mbuo mingh kuinx mienh nzuonx daaih caux ninh horpc hnyouv, oix bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc caux ninh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Naaiv se Tin-Hungh ganh zoux nyei gong. Tin-Hungh bungx hnyouv mbuo oc. Tin-Hungh bungx hnyouv mbuo. Yiem naaiv 19 yiemc ninh gorngv, Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv, yaac guangc maiv funx mienh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv 2000 hnyangx jiex daaih oc. Tin-Hungh longc ninh nyei douc waac mienh, ninh nyei gong-zoh mbuo, ninh nyei sai-gorx mbuo, mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Taux ih zanc yaac fih hnangv nyei, ninh yaac oix longc mbuo mingh lorz mingh kuinx mienh daaih sienx, bun ninh nyei mbuox, bun ninh nyei guoqv haih jangv jienv mingh oc. Yiem naaiv 19 yiemc yaac gorngv taux ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh. Naaiv maiv zeiz kungx paaiv zunh doz mienh hnangv, fai paaiv haengh douh mienh hnangv, fai zoux bieiv zeiv nyei mienh hnangv, fai ninh mbuo doqc sou, hoqc sou nzaangc hlang nyei mienh hnangv. Mv baac Yesu bungx hnyouv mbuo, bungx hnyouv meih, bungx hnyouv yie, bungx hnyouv mbuo yietc zungv, longc mbuo mingh zunh ninh nyei kuv fienx, bun taux dingx laaih nyei mienh, maiv hiuv duqv Yesu nyei mienh, oix bun mienh camv goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx kaux Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo se benx douc fienx mienh. Douc fienx nyei mienh se oix zuqc benx ganh norm guoqv nyei mienh fungx daaih. Naaiv mbuo se benx Yesu nyei mienh. Yiem naaiv 20 yiemc ninh gorngv oc, Hnangv naaic yie mbuo zoux Giduc nyei douc fienx mienh, ziouc hnangv Tin-Hungh ganh longc yie mbuo douc ninh nyei waac kuinx meih mbuo nor. Yie mbuo tengx Giduc tov meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Gorngv taux douc fienx, naaiv se benx ganh norm guoqv, daaih, mbuo oix zuqc tengx dongh fungx mbuo daaih wuov dauh douc ninh nyei waac. Douc fienx mienh nyei gong se oix zuqc tengx dongh fungx ninh daaih wuov dauh oc douc ninh nyei waac. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh zungv benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo se benx ninh nyei douc fienx mienh. Mbuo yiem naaiv cuotv mingh fai njang hnoi, mbuo mingh zoux gong, mbuo mingh doqc sou, maiv gunv mbuo mingh haaix norm dorngx, mbuo se zoux ninh nyei douc fienx mienh. Mbuo mingh zoux gong, mbuo benx gong-mienh yiem wuov, mv baac gengh zien se Tin-Hungh fungx mbuo mingh yiem wuov zoux ninh nyei douc fienx mienh. Mbuo mingh doqc sou, Tin-Hungh yaac fungx mbuo mingh yiem wuov. Tin-Hungh fungx mbuo mingh nyei dorngx, zoux Tin-Hungh nyei douc fienx mienh div Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh maengc se gauh camv deix. Mbuo zoux gong, mbuo doqc sou, mingh naaiv mingh wuov, mbuo nyei ziangh maengc se zoux Tin-Hungh nyei douc fienx mienh. Baulo nzutv zunv kuinx mienh zoux horpc Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem naaiv 21 yiemc nzutv zunv daaih gorngv, Giduc maiv maaih zuiz mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Naaiv se yietc yiemc longx jiex Ging-Sou nyei waac, bun taux mbuo mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, bun mbuo hnamv taux douc fienx mienh se oix zuqc douc Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun mbuo hiuv duqv weic haaix nyungc mbuo oix zuqc douc. Dau nyei waac se weic bun mbuo duqv longx, weic zuqc mbuo ganh duqv haiz liuz Tin-Hungh longc Yesu Giduc zoux nyei gong ndongc haaix longx bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh longc Yesu Giduc bun mbuo haih hiuv duqv ninh, bun mbuo haih hiuv duqv caux ninh, bun mbuo haih duqv caux ninh juangc maengc ziangh, bun mbuo haih caux ninh horpc hnyouv daaih, bun mbuo maiv zuqc mingh deic nyuoqc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Yesu Giduc se yietc laanh cing-nzengc jiex, maiv maaih zuiz nyei mienh. Mbuo baamh mienh mouz laanh zungv benx zuiz-mienh. Mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv mbuo, bun mbuo maiv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic mbuo nyei zuiz Tin-Hungh zoux bun Yesu Giduc hnangv ninh benx zuiz-mienh div mbuo. Mbuo zuiz-mienh cingx daaih duqv caux Yesu, cingx daaih duqv caux Yesu, duqv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo. Mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Weic naaiv Yesu Giduc zoux nyei gong, mbuo cingx haih cing-nzengc daaih. Naaiv maaih haaix dauh haih duqv, hnamv duqv zaaic, haih beiv duqv fai haih zic duqv? Mbuo maiv maaih haaix dauh haih zoux gong bietv duqv. Mbuo yaac maiv haih bungx waac-maux duqv. Mbuo kungx haih baeqc baeqc nyei zipv hnangv. Mbuo kungx haih gorngv, Yie se zuiz-mienh. Yie se benx dingx laaih nyei mienh. Yie oix hiuv m'dauh Tin-Hungh se hnangv haaix nor. Yie qiemx zuqc Njoux Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex, Yesu oc, bun Yesu daaih lorz buatc yie, zipv yie nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Yie yaac oix ninh lorz buatc meih mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Hnangv ih ndorm naaiv douc Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh buatc mienh nyei hnyouv, Tin-Hungh yienc mienh nyei hnyouv, caux Tin-Hungh longc mienh zoux ninh nyei gong. Wuov nyungc, meih mbuo mbenc ziangx aqv fai? Oix bun mbuo zuiz-mienh leih duqv ndongc haaix go? Oix bun mbuo zuiz-mienh leih duqv ndongc haaix go? Gorngv taux longc, Tin-Hungh longc mbuo, norm nyungc zeiv za'gengh longx haic. Se gorngv Tin-Hungh za'gengh longc mbuo zoux ninh nyei gong, tong taux naaiv lungh ndiev, Tin-Hungh za'gengh yienc mienh nyei maengc. Hnangv naaic, yie daux gaux nyei, yie nyei hnamv, yie nyei mauv, se tov Tin-Hungh haih longc yie, haih longc meih mbuo yietc zungv caux jienv zoux ninh nyei gong, bun Tin-Hungh nyei mengh haih jangv jienv mingh, bun mienh haih daaih sienx Yesu Giduc, bun mienh haih daaih sienx Yesu Giduc, hiuv duqv Yesu, bun ninh nyei mbuox jangv jienv mingh gorpc naaiv lungh ndiev. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh nyei fai? Mangc gaax mbuo nyei ga'hlen oc. Mangc gaax mbuo nyei ga'hlen. Mbuo buatc maaih don kungx camv nyei. Yiem naaic, mbuo yaac haih mangc taux i nyungc. Da'yietv nyungc mbuo haih gorngv, feix duqv duqv laanh mienh daaih caux jienv mbuo zueiz jienv naaiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc mbuo haih gorngv, norm-norm don se beiv taux yietc laanh mienh zueiz jienv naaic muangx Tin-Hungh nyei waac. Bun taux dongh mienh maaih maengc nyei, haih maaih lamh hnamv nyei, haih maaih mouz deic nyei, fai qiemx zuqc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nyei wuov deix. Se gorngv mbuo laanh laanh mienh haih dorh duqv yietc laanh daaih taux naaiv zueiz jienv muangx ninh nyei, muangx Tin-Hungh nyei doz, naaiv za'gengh longx haic bun taux Yesu oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo zungv hnamv maiv zaaic meih nyei en ndongc haaix longx. Yie mbuo se zuiz-mienh, leih duqv meih nyei njang-laangc go haic. Mv baac meih siev meih nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, bun ninh njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc yie mbuo nzuonx, bun yie mbuo haih duqv aengx caux meih horpc hnyouv. Tov tengx yie mbuo haih sienx meih yiem yie mbuo laanh laanh mienh nyei maengc, bun yie mbuo haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih zanc jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hnoi-hnoi haih ei jienv meih nyei waac ziangh, haih ei jienv meih nyei waac zoux. Laengz zingh Zaangc Diex, yiem Yesu nyei mbuox. Aamen.